Seostráid arcar a maile clia, baile ceanaras chunar na gilige agus an siopa leor. Lór banistear an siopa daró túmailin bhí wargú na leitríochta. Siopa leabhar lá gaeilge bhfuil nó go níos an géad trí bhean na gaeilge. An cé dá amháin sin is leabhar faoi gaeilge nó stair na gaeilge nó stair na tír atá siad. So sin an margad hagan leabhar trí bhean na gaeilge. Folklór daoine antóir agus le anchuid daoine le cortú sin is blonta na sálainn tá nach leir sin tuisgur an sean chló a bhín núsáid. Buntús cainte creidú nach raid tháinig macht an céadúir hartar 960 carmasan, bud sin ceannas na leabhar féin taigeis is mó díal tagan in seo sa siopa. Páric Standún, éonú a chuid Páric Standún na tóir. Sin Páric Standún an taithil saoir chun amach? Yeah, sin é bíon tóir a chuid leabhar. In fact, he's got followers. Sin rud aisteach trí bhean na gaeilge mórthm le go mbeadh ó héh scríbnóirí gaeilge le, tá agus bíon daoine hagan sa steach a dhearnas lom bhfuil an ceannas déine bhfuil páric go mhaige fáil bhí bhean amháin a tháinig isteach thugam ná bháin agus ó sí cinálín learbhas dú ar gach leabhar scríb sé, but no, is rud déintach é sin agus úsáidim an tóla sin agus mé caint le daoine eile chomá. Go creidim héin go bhfuil léon na léthirí a gardú ach marghealtar leithead don Habit agus Astrachan ó méle go dtí an gaeilge, cos malann sé sin daoine nua isteach ag léithreacht trí bhean na gaeilge. Tóg mar hampla an Habit. A méid daoine a tháinig isteach ag an seo le héin a dúirtlumm nar lééis siad riamh leabhar trí bhean na gaeilge a go raibh sé chun toisirt amach leis an Habit. An Garbhán, Astrahí Gabriel Rosenstock, an tóir agus an díaléir a choríos Astrachan ó méle go dtí an gaeilge tagann stéismóir isteach fecinn siad an clúdach agus dearann siad oh my god sin de gruflo. Agus ceann siad é ar an buinte. Na dúiltháin is mó tán, ibre héin airgid leis na rudí choirí glo. Ibre dó líon léithirí gaeilge ruchóir tarlíonn sé fós go dagans leabhar nua amach ar an bhód nach bhfuil muide fiú ar an ólasvín. Tá muide omlan nua ar lína, agus tá sinna dulráid go bra tá muid thar a bheith sásta leis taobh siad a seach an bris an rud síos marghealtar lína daoine a bheith fechan ar an siad na ní chéann sin go gata na ceannach, bud ar leid tá sacha go mu deann. Go thar ná gur chosmuid an siad, chuid is mód an na customarí atá an ar lína faoi láthair is customarí idirnáisiúntaí. Bhí me gobar go díon ar margeacht ar an eisce tuis nach chuil bu sé a ggéanaan léanta seo so a leithead de Facebook, de Twitter, tas agad YouTube, rudí eile mar sin. Tá is a chuirtús le agla bhíanamh le úidir agus fáilteoirí agus rudí eile mar sin, tríd camera úsáid ag sin a chur YouTube agus sin nascú le Facebook agus Twitter agus rudí. Ó thaobh na man sóisialta de, great. Dhéanamid an chuid marghealtar. Rís bhí muid deagháil le club leabhar nó éireach agus grúpi mar iad na níhé go geanaíonn siad an stuff uine bot scapan siad an scéal agus bíon an chuid daoine fechan ar leanach saca. Tá mé cinnte ag gur dhéime an chuid leabhar do bhfuil na hastráil ar marghealtar Facebook chun maiid. Tá 5 na airgad a gachtain sa tír agus is craidim go bailí ann na rudí anam sé an ascin. So ébrinn sé. Ní léon defaoi. Is féidir sin ará cinse ní léon defaoi.